Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem geurakan-rakan. Video nyoe untuk Imran Aceh. Peue haba Imran Aceh? Salah sidroe nyang meungaku anggota KPA dari Pasè. Khusus untuk Imran Aceh nyang teungoh pujoe-pujoe Malik Mahmud. Masalah kah pujoe Malik Mahmud hana peukara, kapeugah hayeue Malik Mahmud hana peukara. Meunan cit lôn hana urusan teuk, bèk pike teuk lôn na bela TAM, lôn hana meuturi deungon TAM, hana meuturi deungon Nasir Usman, hana urusan lôn ngon awaknyan, hana urusan ngon Gurèe Rahman kah, hana urusan ngon Husaini Hasan, hana urusan deungon Irwandi, hana urusan deungon Apa Karya, hana urusan deungon Doktor Denny, hana urusan deungon punanya Malik Mahmud. Ya, junjungan kah. Oke, tapeugah hayeue Malik Mahmud. Tapi, beukaingat lé kah hai Imran Aceh. Peue nyang ka jibantu untuk para syuhada lé Malik Mahmud, apalagi kondisi teungoh saat lagèe nyoe. Malik Mahmud sidroe adalah pembangku wali nanggroe. Pat nyang ka jibantu keu para perantau, warga Aceh nyang na di Malaysia jak meurantau, jak mita raseuki keudeh. Teungoh saat lagèe nyoe sangat genting butuh pertolongan pemimpin. Malik Mahmud kan pemimpin di lembaga wali nanggroe, di pemangku wali nanggroe. Bèk kapeugah droe kah hayeue, seolah-olah kah watèe kapeugah haba, hai Imran Aceh, di ateueh segala-gala jih kah, paleng hebat kah, meunurot tasimak kata-kata kah. Abu Laôt nyoe kheun keu Malik Mahmud. Malik Mahmud nyan hanjeuet ngui. Iduek keu wali nanggroe jih dari hasé darah bansa Aceh. Soe peugah, soe beurani kheun Malik Mahmud nyan iduek keu wali nanggroe kon hasé dari darah bansa Aceh, nyan na kheueh manusia-manusia haram jadah, manusia-manusia zalim, ureuëng-ureuëng munafik, ureuëng-ureuëng durhaka deungon darah bansa Aceh. Seuharôh jih Malik Mahmud nyang kah pujoe-pujoe nyan, beugeuthée droe gobnyan ka geuduek keu lembaga wali nanggroe, keu peumangku wali nanggroe dari hasé darah-darah bansa Aceh dan darah-darah peujuang para GAM di masa konflik. Beugeubantu aneuëk-aneuëk syuhada teungoh kondisi wabah corona lagée nyoe. Beugeubantu bansa Aceh nyang na lam rantau ideh di Malaysia. Bék buta até, le that gaji Malik Mahmud nyan. Dua boh periode ka jiduek keu wali nanggroe. Hai. Latihan pancuri manok. Peugah untuk pernah latihan militer. Bak kisah perjuangan latihan pernah mengikuti latihan militer leuboh ka. Bak peugah droe ka lheueh ikot latihan militer, leuboh keuh. Ka peugah prak raya kah Imran Aceh. Thon 2000 ka tamong GAM nyan piang ka eungkot breueh bangkah dilée nyang GAM lé. Nyan nyoe tapeugah masa konflik. Kah jeuet takheun kon pih. Cuma meunan-meunan mantong kah. Peue ka peugah, peue prak, peue ka peugah pernah ikot latihan militer. Hah? Ka ikot latihan pancuri kaméng. Hah? Ikot latihan cu kaméng. Muka lagée muka hi pancuri kaméng. Kah Imran Aceh, mata meukleb-kleb, mata sarok, hi ureuëng meusabée, ureuëng meuganja, positif. Lagée ureuëng meusabée kah. Muka-muka geuthat kuto, hi ék kaméng lom muka kah. Imran Aceh. Nyan ban ilée. Hah? Peugah droe anggota KPA, cok keu kah aju KPA nyan, cok keu kah PA aju. Malik, Malik Mahmud, cok keu kah aju. Woe rumoh com bak teuet, com bak tapak gaki. Dek jok péng ulang khang khing lom, roh lom lakée timbak rata tagoe ureuëng. Lakée timbak bansa droe. Sang-sang that le ka timbak ureuëng. Kek bak ka peugah latihan militer kek. Imran Aceh. Ah, hai Imran Aceh. Nyang teubeutôi jih ureuëng tanilai, ikah bangai ureuëng, peugah teuk droe hayeue that. Hah? Watée tanilai bahasa kah seolah-olah kah nyoe ka angkuh, ka droe ithée lé donya. Lagée ka peugah Malik Mahmud ithée lé donya saban lagée kah. Beutôi ithée lé donya ju takheun Malik Mahmud, ha? Cuma peue fungsi jih? Meurakyat hana ibantu ka dua boh periode ka. Peue peugah nyan? Leumo keuh? Nyan tang takheun keu kah Imran Hussein. Beuna rakan kah pih tanyong keu kah. Kurang kajan jeuet kajak bak kée. Kée hana teumé jak bak kah. Mai kée cit ka katuri lé kah. Ai ka katuri bak video. Mai kah pih hana peureulée katuri kée, kée pih hana peureulée katuri kah. Oh, nyoe na meurumpok teuh ka truk ju kée tiga lé kah keuneuk kalon. Imran Hussein padé. That raya oh. Nyoe sabe-sabe na di Aceh Imran Hussein. Hai Imran Hussein laknatullah, kareuna ka kapeubajeueng banmandum nyang na bansa Aceh di Malaysia, sehingga lôn pun tidak rela. Cuma bék kalakée timbak awak nyang na di Malaysia, bansa Aceh nyang na di Malaysia. Meunyoe beurani kah kajak bak Abu Laôt nyoe, kaba beudé-beudé ju. Hah? Kaba beudé-beudé ju. Hai Imran Hussein laknatullah. Ikée hana kumé jak bak kah, tapeugah terus-terang ju. Meunyoe kah gampang teuk kajak bak lôn. Kareuna apalagi kah na beudé leubeh gampang kajak bak lôn. Meunyoe lôn hana beudé, hana gampang kujak bak kah. Meunyoe kah na beudé, leubeh gampang kajak bak Abu Laôt nyoe. Meunyoe na ikreh kah. Masalah kah kabela Malik Mahmud, silahkan. Teutapi bagi lôn, pakon lôn beu-e keu Malik Mahmud? Dum na jai gaji jih, dua boh periode ka jiduek sibagoe wali nanggroe, sapeue tan jibantu keu para syuhada, keu para korban konflik. Apalagi teungoh saát lagée nyoe nyang na di luwa Aceh, nyang na di Malaysia, bansa Aceh jak mita raseuki di Malaysia, hanjeuet dikeureuja saát nyoe teungoh COVID-19, wabah corona, hanjeuet teubiet sahoe. Sayang bansa geutanyoe nyang na di Malaysia. Na bantuan dikirém lé Malik Mahmud keudeh? Hana hai. Meunyoe na nyang peugah na, nyan ureuëng zalém, ureuëng munafék. Sok tau, tôb keuzaliman. Nyang hana kadang peugah na teuk. Jeuet jipeucaya lé gob. Nyoe hanya keu Malik Mahmud nyang lôn tujukan, kon keu ureuëng laén. Keu Malik Mahmud, keu junjungan kah, hai Imran Hussein laknatullah. Abu Laôt na di Aceh. Lé-lah na di Aceh, hana dusta lôn, lôn na di Aceh. Kon kuak peugah haba nyoe lôn di luwa Aceh kon. Lôn di Aceh di Kabupaten Nagan Raya, Kecamatan Kuala, Gampông Kota Sipampeut, Dusun Ingin Jaya. Meupat cit. Nyan ban ilée, hai Imran Hussein. Sabeut kah lé kakheun keu gob kapeugah hana, kabalek kata-kata lagée nyoe lagée jéh. Contoh lagée ka komentar lôn peue-peue kheun keu lôn, kapeugah hana. Tapi kah seubeutôi jih memang pancuri kah, peugah ateueh latihan militer, latihan militer pancuri kah beutôi. Hah? Keu tayue kah. Imran Hussein.